Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut schwätze mer iwwer Hobbyen. Hei uewe lénks hutt der d'Këschte mam Text an hei riets sinn d'Fotoen an lo musse mer den Text mat der richteger Foto kombinéieren. Ech spille Fussball. No riets, no riets, no riets, Stopp! Voilà, ech spille Fussball. Ech spille Piano. No riets, Stopp, no ënnen, Stopp. Voilà, ech spille Piano. An dann, ech spille Schach. No riets, no riets, no riets, Stopp, no ënnen, Stopp. Ech spille Schach. An dann, ech fuere mam Vëlo. No riets, no riets, no riets, no riets, Stopp, no ënnen, no ënnen, Stopp. Ech fuere mam Vëlo. An dann, ech spille Videospiller. No riets, Stopp! An dann, ech lauschtere Musek. No riets, no riets, Stopp! No ënnen, Stopp! An dann, ech kucken d'Tëlee. No riets, no riets, no riets, Stopp! Ech kucken d'Tëlee. An dann, ech schreiwen en E-Mail. No riets, no riets, Stopp! An dann, ech danzen. No riets, no riets, no riets, Stopp! No ënnen, Stopp! An dann, ech fuere mam Skateboard. No riets, Stopp! No ënnen, Stopp! An dann, ech kachen. No riets, no riets, no riets, Stopp! No ënnen, no ënnen, no ënnen, Stopp! Ech kachen. Sou. Wat hu mer dann nach? Ech gi mam Hond spadséieren. No riets, no riets, no riets, Stopp! No ënnen, no ënnen, no ënnen, Stopp! Sou, lo hu mer se alleguer. Kucken ech, dass mer dat nach eng Kéier widderhuelen. E bëssen vill fir alles hei schéi propper um Ecran ze weisen. Ja. Sou. Kritt een dat gutt gelies, dat ass dat Wichtegst. Sou. Ja, ech mengen, sou geet et. Dann äh, verbessere mer lo mol fir d'éischt. Abracadabra, Hokus Pokus, Simsalabim, een, zwee, dräi. Ganz gutt, alles richteg. Also, ech spille Schach, ech spille Videospiller, ech schreiwen en E-Mail, ech lauschtere Musek, ech kucken Tëlee, ech spille Fussball, Ech spille Piano. Ech fuere mam Skateboard. Ech gi mam Hond spadséieren. Ech kachen. Ech danzen. Ech fuere mam Vëlo. Hu mer nach e bëssen Zäit? Jo. Lo kënnt der dat och alles an d'Vergaangenheet setzen. Setzt alles an de Passé composé. Also, ech hu Schach gespillt, ech hu Videospiller gespillt, ech hunn. En E-Mail geschriwwen, ech hu Musek gelauschtert, ech hunn Tëlee gekuckt, ech hu Fussball gespillt. Der kënnt och nach eng Indication temporelle dobäi setzen, da musst der awer op d'Inversioun oppassen, Gëschter um 8 Auer hunn ech Piano gespillt. Gëschter um 10 Auer sinn ech mam Skateboard gefuer. Gëschter um 12 Auer sinn ech mam Hond spadséiere gaang. Gëschter um eng Auer hunn ech gekacht. Gëschter um 15 Auer hunn ech gedanzt. Gëschter um 18 Auer sinn ech mam Vëlo gefuer. Voilà, hei hutt der och den Text. Kënnt der dat eng Kéier noliesen. An dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook an op Youtube. An dann nach meng Bicher, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir!